Кашни ҫыннӑн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн ӑраскалӗ. Етӗрне хулинче кун кунлакан Илларион Илларионов пурнӑҫӗ ҫамрӑк ӑру валли тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл темле йывӑр саманара та пурнӑҫа, тӑван ҫӗршыва юратмаллине калать. Хӑйӗн яшлӑхӗ вара вӑрҫӑ хирӗнче иртнӗ. Илларион Илларионов 100 ҫултан каҫнӑ пулсан та хаваспах балалайка калать. «Пӳрнесем ӗлӗкхи мар ҫав, итлемеҫҫӗ», тет ветеран. Илларион Илларионович Етӗрне районӗнчи Автанҫырми ялӗнче ҫуралнӑ. Нушине ачаранпах курса ҫитӗннӗ. Аслашшӗн икӗ ҫил арманӗ пулнипе 11 ҫулти Иллариона кулак ашшӗ-амӑшӗпе Ҫӗпӗре ӑсатаҫҫӗ. Унта металл шӑратакан завод ҫӗкленӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Пурӑнмалли майсем пулманнипе тепӗр ҫур ҫултан ӑна амӑшӗпе тата йӑмӑкӗпе каялла яраҫҫӗ. 8 класлӑ шкула пӗтерсен шут ӗҫӗн курсӗсенче вӗреннӗ. Хӗрлӗ Мая колхозра 3 уйӑх ӗҫлесен ӑна арестлеҫҫӗ. Сӑлтавӗ Ҫӗпӗртен килни ҫинчен хут пулманнипе ҫыхӑннӑ. Вара Киров облаҫне, ашшӗ патне вӑрман каснӑ ҫӗре ӗҫлеме ӑсатнӑ. Амнистие лекнӗ хыҫҫӑн Чулхулари автозавод филиалӗнче бухгалтера вӗреннӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан каялла тӑван тӑрӑха таврӑнать. Советский района кайрӑм та унта Росмаслопрома бухгалтером ӗҫлеме кӗтӗм каллех Советскинче. Нумай та ӗҫлемерӗм. 5, ултӑ уйӑх, наверное, 6 месяцев работал та уже 42-й год. 1942-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Илларион Илларионов Хӗвел анӑҫ полкӗн ретне тӑрать. Тепӗр 3 уйӑхран Калинин фронтне куҫараҫҫӗ. Унта вӑл ҫыруҫӑра ӗҫлет. Ржев хули патӗнчи ҫапӑҫура йывӑр аманать, контузи илет. Чылай вӑхӑт госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн ӑна киле яраҫҫӗ. Ҫапла вӑрҫӑ вӗҫленчӗ темелле Илларион Илларионовӑн. В 44-м году, мартра, наверное, тогда тепӗр хут военкомата комиссине килсе кунта ятӑнтан халь уж, ятӑнтан. Тата тепӗр хут признали годным и Канаша карӑпӑр. Канашри комисси хӗсмете кайма сывлӑхӗ хавшакрах тесе пӗтӗмлетӳ тӑвать. Свердловскри металлурги заводне тимӗр шӑратма ӑсатаҫҫӗ. 6 уйӑх ӗҫлесен вӑл тӑван колхоза таврӑнать. Пурнӑҫра хуйхине сахал мар курнӑ пулин те Илларион Илларионов ырӑ та савӑк кӑмӑллӑ ҫын. Ҫӗршыв, республика, район пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Ӗҫ ялавӗ район хаҫатне халӗ те пӗр йӗрке сиктермесӗрех вулать. Основу концепции составляет богатая история самобытный народ, гордость за республику и знаменитых земляков. Основным слоганом предстоящего праздника станет слово «вместе» на чувашском языке «пӗрле». Кашни арҫыннӑн пӳрт ҫӗклемелле, ывӑл ача ӳстермелле, йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ халӑхра. Илларион Илларионов ҫак тӗллевсене пурне те пурнӑҫланӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Анисия Андреевнӑпа 5 ача, пӗр хӗрпе 4 ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян ветеран Геннадий ывӑлӗпе пурӑнать. Манран уйрӑлмасть. Вӑл пӑхни пурӑнма вӑй-хӑват панине калать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков.